awala letak pangasang di kangaduang alapu barane ranti antara solanyo ibu dia badan mencari tolong bana Tuhan naik tolong lagi ni kowe rancak tutuan di asli mulakan anak kalamu menyerampak lai kok rampak sawala bango rampak tutup pulau rancak uswai laki nilai anak dagang nak kalamu tampak rai kok tampak sabanta pagi kapai jo untuangnya dia kaluangai kalem kabuinya di muaro bayang kala besusun tapi pantai sadang barabui kasih sayang tapi besabui kawacare ya di bungo cepago dan kambang bere kambang dipalak Tuan Haji kalau jadi badan becare antai nak bertamula kalau jadi malah bamban kabalai alape baiti mana rambonjo kalamai sajo di hatinya
ida badan mencari cari anak sedang tamanjur cari apa kadayonya dia kadua ngai Ati purwang melaba mato tigo diambil anak bawa ke balai Aswang siapa bana ya di Malayu mengko basabui adik badan mencari ada dia kadua kalau jadi malah bamban kabalai api tulur di tangan ladang seceri malah di tangan koto tunggu ngebana di tangan ladang jelak bajelo sularo hari berdaruk daruk patang kalau jadi yodik kita bacari anak kita kelahi dua orang Asitu ambil dia adik biar ketik dan bau lai kok sana para tinggi di kandung ini. Tumpak di pandan melatang ladang kok jadi mana bamban badari salendo lendo padiran jambi lendo juo padiran jawa lendo kamano batu gakan jatuhnya ke dalam pandan. Ya kalau jadi ma badan mencari ibu-ibu mati nanti kah Ibu cuma diayati nampai Ibu kamano bakatoan betan sajo dalam badan dia jadi mana melawan kabadalai anak orang martab yang tinggi kabalai anak ramani jauh kabalai anak muda-muda pulang luari lapatan kok jadi dia badan mencari kereta malaikat dua buah religi ambillah dia biarlah udah bawa naikkan sana perhatian dia Pawa malah sama pawa bila-bila widuk suranti orang lagi bergadang-gadang balai menapi-napi balai ndak berpadayu yang di kaca alun karam ju
Ya kalau jadi peko Jawa sama Jawa berlari-lari lalu sana siko ke kami kabaragi. Rila nasi di kami nanta makan, sarato air tadi kami minum. Mulia menjadi darah daging guna bayi kabakana jude mae. Jadi malah membangkai badari seorang ke Jambi mas seorang ke Jawa semua pulang di tahun baru kadunya. Kok jadi mana ma badan bercara ya di pai udah ketiga pai bau re aye mato odi anak bahagia di tengah sawah, olah gadang kencang larinya, buluang lapis sepula rumah, dagang barake jauh tuannya. Sanagi malah dalam lawi di jalur orang meladu tigu. Ondak karoan dolai nan disabui tadang cari mudei. Iko jadi barabab dia barabano barabano dipungutui sidak gangandang indak besang apa bakarangan no manga putui dia kasih sayang yo dia kandung nyampang kaladangan kandung besok sakala batang ruku-ruku ambil panggung mulai ikan siap kok nyampang taraga nang kandung besok jadi kaangawan mangga judu di balik ungun wang dagang di
Lampak tabang abang mula pangage selang indah osu lisiang indah mangabasang abui dia kabaca raya dia kandung parang lah ngacin yo nak lah buat parang jo anak rajo-rajo carai dasa bapak dua bak mato angadi langsa ajo di katenggang alubang takai di ambak tibo dia kanduangai dia kanduangai ode jari sama toyo dia banang salei banang salei putui jo apo yo dia kaule nyo di kangan dua ngai de bau dia dapui dia sungai Panua anui bakondo di sarok mudo watalale sari doanya raso mabun kunun macare dia assalamualaikum dikan wangai dikan wangai
Kalau jadi Maman Badari Jatuh Badari Mahmulado. Kalau jadi dia badan mencari tahun pemilu kabasu. Kalau jadi dua Maman kabali situ dua tiga di Bali anak gadi-gadi. Kalau jadi dia badan mencari disuka sayang malahkan adikku tidak semirip kala hati. Kalau jadi Maman kabadare yang tidak bajambulai kok bajambu di dalam padi badare jatuh sularonyo. Kalau jadi dia badan kabadare yang tidak batamu lain kok batamu ya di lain batamu dan batamu di dalam mimpi. Biawak tersinta hilang saja dia. Kalau jadi Maman kabadare dia yang menindak telayukkan di balam menindak tetapkan jauh rantau si Pulembang di balik babang rimbo rayo. Kalau jadi di badan mencari siang menindak mata sanangkan malam menindak dia telalaukan hatiku sui panganah cewang angan-angan dah balik dua dia. Kalau jadi badan kawalai taluat tiaku layang tiaku tagelek bunga dalam bulan. Kalau jadi badan pencari tiada lain di hatiku namanya alabara. Akan kalau jadi di kandung bertinggal kado bau raya hari lama setengah pek kaja bakaja jarum panjang hendak berjalan yoda pukul 5 sudah itu maya pukul 5 lah masuk waktu subuh. Apa lagi mana yodi tapik-tapik sabantalai mencari panjang. Jauhlah tidak maka basuh di siku hati mengkoru. Oh
Anan basabak ma jalan ke kambang kakida jalan kalakitan kasuuk ke pasar rompong kasih putih ujung air juang para Acoy ko bana meladi badan dam seorang sakit rasanya dalam badan sakit kamano mama minta tolong kasih jo adik sepantun utang tak babai lah rasai dak di tantang laku itu dari Rasul balai salah satu abangkan tua polisi kasuuk jalan pelangai lagadang kota Lasik balai salah sasananyan balai orang Labuan sekabek saja membalik Syria namun lekuri majang itu buah nangapua dan ulama nuruikan hati nantangkat tapi kini apa nanti jadi hati lelaki masa yang tak sudah main tak boleh menyampaikan doa dan biar padamu mau iwer tinggalnya dulu di Pangasan masuk ke suku Marang Melayu kini lah tinggal di Nubuat Pinang tengah malam dia tak gambar rindu ke mana dia berkawan apa dia mah badandam seorang gak mamang di dalam perhatian dia Bapa di makoknya mandi ke Solo Bungo Tanjuang Tupian anak kampung Kampai dalam cokini makoknya mati menyumpah tanah mengaduang kasui kadang malu sampai di kalau jadi mabaman badari kailiana kotorana kemudian anak kotopau daun kayu banyak nempati kalau jadi di badan kabacari tengah malam kado takana kamano sayang wakadon niat joinya belum sampai di Jawi Bali menongkak ke dalam rimbu niat dia agak mas sampai tak kabar pagi dia mencari pulau dia pulau Talam pulau Tarika ketiga pulau Batuan Taji Jawi Salam dia ketiga nani tak balilah